Awo el a bisa tambe ku ya na Merka nan lei no ta aplikabel kinan, pero e ta lubida ku e avion ta biaha bou di e lisensia i esei ta impliká tambe pa e lokual ku e ta hasi akinan, ke men e ta konta pa e leinan lokal. Ke men en korto e minister a buska hopi manera pa desvia i kada un ta Komplik'é un tiki mas. Kada un ta mustra un tiki mas grado ku e minister aki ta gañando pueblo di Aruba. Anto p'esei nos a bis'é, awe nos ta puntr'é no pasobra, i esei nos a bisa tambe, wak, e koki no ta un atake personal. E kos aki ta un trabou konforme konstitushon pa salbaguardá e sistema demokratiko kaminda ku un minister ta obligá di kontestá preguntanan parlamentario. Esei e ta. I e pregunta a bin dilanti ta e resibo. Mustra nos e resibo. I esei ta lokual ku e minister tin ku presentá i tur e kos ki a kaba. Pero lamentablemente awe nos a wak e minister ku un otro manera aki den kada bes ta hunga manera ku ta avioneta e ta. Anto mi ta bisa e ta un falta di respet, jammer e e camaranan no ta einan pa pueblo por mira, pero e ta e manera con e minister ta bahatalisa, e ta chercha di e situacion, siendo cu e ta un algo grandi pasobra e ta un kiebra di integridad como minister, bo no por haya como regalo pa bo bay biaha den avion priva. Dus bo no por haya e regalo ey como minister y laga nos corda ta un minister cu cinco cartera. Cinco cartera ta hopi responsabilidad y cu hopi responsabilidad ta bini, manera nan ta bisa sorry, hopi poder ta bini cu hopi responsabilidad. Pues un cos chikito asina aki manera un recibo ta algo cu di hopi dia caba e mester a presenta y no worde cuestiona aki den, no worde pa anos e ora nan mester bay telar stroba proceso di ciudadano, paso como parlamentario nos no ta haya conforme ley, conforme nos sistema democratico informacion. Dus e ta hopi lamentabel locual cu Minister Gerlin Croes ta haci, dus nos ta spera cu den primera tanda e contesta, aunke el a bini caba ta pidi cu ya e no ta mira cu esaki tin nada djaber cu e reunion, cu e splicacion cu e tin cu duna, pero mi ta bisa e tin tur cos djaber. Paso si pa algo chikito, como un recibo, bo no por mustra pa asina ora e hende por kere den bo palabra, kico ta e resto cu bo ta bin haci cu responsabilidadnan mas grandi?